Ró tan ba husi Índia mai Dili tula foos ho tonelada 6800, maibé tenke selu multa ba alfándega ho montante dolar amerikanu 1300 tanba la iha segel. Diretór Jerál Autoridade Aduaneira, José António Abílio hateten, ró tan ba atraka iha Portu Dili iha segunda kalan no alfándega halo kedas inspesaun identifika katak ró ne'e nia flauta ne'ebé rai foos la iha segel. Tanba ne'e alfándega tenke sujeita ró refere ba halo investigasaun hodi aplika multa. Autorizasaun halo importasaun, ró ne'e, foos ne'e tula iha ró be tan ba mai husi Índia. I depois bainhira alfándegas ba halo inspesaun, ternyata iha fleet ida ne'ebé mak lori rai foos ne'e, nia segel la iha. Komu nia segel la iha, ne'e normalmente alfándegas nia tenke sujeita ba halo investigasaun para hodi hatene tanba saida mak segel la iha. Tanba kuandu segel la iha, bele halo manobra ruma. Investigasaun ohin dadeer ha'u haruka ekipa jestaun de risku halo tiha investigasaun hotu ona, konklui tiha ona. I depois haree ba be nia be erru atau nia be todan ba be sala ne'ebé nia halo ne'e, entaun ita aplika koima. Agora koima ne'e komu ita aplika tiha ona, nia kumpre tiha ona, embora banku seidauk loke, maibé ami asegura hela koima ne'e. Bainhira be saida banku loke, maka foin nia na'in mai foti para lori ba selu. Ró tan ba husi Índia mai Timor-Leste tula foos tonelada 6800 ne'ebé sosa husi kompañia Perissos. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.